Halleluiah. Damna hong pia tua i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Hih ciang tonpihna hih hunsia sungah i omna tek panin ah online pan ahi zongin ah kikhawm thei dingin ama min phatnate i man khit tak ciangin ah ama kammal tawh hanthotnate, thalaknate neikhawm nuam i hih manin ah i omna ciatciat mah panin ah Pasian mah si-in kei koi lai-ah om ka hi hiam, kua tawh omkhawm ka hi hiam cih pen thupi mahmah ding ahih manin ah thu um mi a kuamah ciat gam tuamtuam a omte hi ta leh i omna ciatciat panin ah Pasian thu lungngai ding hi hang ci-in ah thu masa a kigen nuam hi hang. Tu kha pen leitung ci le sa lam tawh hunsia a bat hangin ah i Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem ah a lutna ahi zongin ah, Good Friday ahi zongin ah, Easter Sunday te kibawl khinin tu-in ah nungzuite kiangah a kilahna, nungzuite a kamvaikhakna, nungzuite nasep zia ding a hilhna hun sung ahih manin ah tuni-in ah kong teel Lai Siangtho in ah nungzui 11te tungah a kilahna, nungzui 11te a sawlna hi-in ah Lungdamna Mate a lian 28 a neu 20na hi. Mate a lian 28 a neu 20na hong sim pah ning. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci hi. I thulu dingin ah hun bei dongin note kong ompih tawntung ding hi. Hun bei dongin note kong ompih tawntung ding hi cih tawh tuni tha lakhawm nuam hi hang. I om omna panin ah laite hong in ah online panin ah Pasian kammal, Pasian ompihna lungngai ding hi hang. A thei nai lo, online a hong nai lo ahi zongin ah Nipi ni cih zong a tel kha nai lo zong om mai thei i hih manin ah a lum lai i om phial leh zong kiphong in ah online hong in tuni kikhopna om hi ci-in ah, khat le khat kiphong a Pasian kammal mah ngaikhawm ni ci-in ah itna tak tawh a kizawn dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Hun bei dongin note kong ompih ding hi. Ompih cih pen thupi mahmah in ah the presence of God ci-in ah hih lai munah a Mang Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, "I am with you always to the end of the age," ci-in ah note a tawntungin ah hun bei dongin kong ompih ding hi. Hih COVID-19 natna hun sung bek hi lo in ah hun bei dongin hong si tua i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Sawltakte kiangah na kilangin, nungzuite kiangah na kilangin, note kum thum tentan kong piak khitsa hi a, ahi zongin ah kei hong um thei lo na hih manun ci-in ah sihna panin a thawhkik khit ciangin ah nungzui 11te kiangah a kilahna thu ahih manin ah hih pen thupi ka sa mahmah a, tu sung ei i hun sung tawh zong nakpi takin kituak ka sa in ah Topa'n pen nang hong ompih hi, kei hong ompih hi ci-in ah thu masa ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho sungah Pasian ompih mahmah ahi Joseph thu, ompihna tawh kisai ka lungngaih ciangin ah Joseph i thu pen gen dingin ah tha ka ngah mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Joseph pen Pasian in ompih in ah maipha ngah mawk hi. Joseph in ah bang ci hiam cih leh ama i mang um hi. He believes his dream. Ama i mang um mahmah hi. Joseph te i tangthu tawmkhat i gen ding a, Joseph ahih leh nu lite i tate unau hi in ah amau teng unau 12 lakah amah pen 10na hi in, a 10na, elo, amah pen 11na hi in, tua khit ciang Benjamin. Hih unaute pen nu li i ta ahih manin ah Joseph a dingin a tungah unau ahi a u pasal 10 om ahih manin ah a nuntakna haksa mahmah kha ding hi. Tua kawmkal ah aman mang hong manin, Bang mangman hiam cih leh, ni khat a zan khat a mangah eite in ah buhlom i at a, kei buhlom dingto in, no a dangte i buhlom 11te in bia hi. Ka buhlom mai-ah no ate kun hi, no buhlomte kun hi ci-in ah mang hong manin a sanggamte kiangah a gen ciangin, a sanggamte in ah mudah in, tuam koih in, tuam bawl hi. Joseph ahih leh a pa Jacob in it mahmah in, tuam it deuh ahih manin, mangman lailai ahih manin ah a sanggamte in mudah in, hua in tuam et hi. Tua kawmkalah khat mang khat hong man leuleu in ah, bang mangman hiam cih leh, ni le kha aksi 12te in ka mai-ah kun hi ci. Ni le kha aksite kun hi ci. Ni le kha aksi a cih ciang a sanggamte le a nu a pa a genna hi-in, tuate a pa nangawn in ah lamdang sa in, hih bang hi thei lo ding hi, na nu le na pa nangawn nang mai-ah kun ding ka hi uh hiam ci-in ah a nu in, a pa in Joseph kiangah genin tai hi. Ahi zongin ah a pa in ah a mang ciaptehsak hi. Tua ciangin ah a pa in inn ah ompih ompih in tuam it deuh a puantual guan hi. Ni khat a ute tuu cingin a va pai laitakin Joseph pen a pa in an puak ding, a ute an puak ding va sawl a, a ute in a galmuh bekin, hua lai-ah mangman pa hong pai hi ci-in ah ngaihsutna khat nei uh a, i that ding hi. Joseph a ute tawh kimu ding nuam mahmah, an puak ka hih manin ka ute in kei puaksa an ne ding, a gil uh vah ding, kei hong it mahmah ding hi cih a ngaihsut kawmkalah a ute in ah bang ci hiam cih leh, a sanggamte in i that ding hi. A puan balkhiatsak in, tuuno si, keel site tawh a puan hel in ah a pa uh khem a, Joseph pen gamsate ne mang hi ding hi, a puan hih bek om hi ci-in ah a pa uh khem hi. Joseph i puan a pa a puak ciang a pa dah mahmah hi. Hih lai-ah Joseph a sanggamte itna tak tawh va pai-in an puak a, a an puak duh napi-in a Joseph it lo hi. A Joseph mudah hi. Hih lai munah bang kigen hiam cih leh, amau innkuan nu li i ta ahih manin ah inn a omkhop lai un ah zong haksa mahmah kha ding hi. Dysfunctional family ci-in ah thugen siamte na gen uh hi. Tua ahih manin ah, that sam lo-in ah i sanggam ahih teh ci-in ah a ute mah in thu na khual in ah dum sungah khia uh hi. Dum sungah khiat tak uh ciangin Joseph in, ka sanggamte in dum sungah hong khia hi ci-in ah lungneu mahmah lo-in ah Pasian in ompih in, Pasian in tha guan in, Joseph pen tua dum sungah om hangin, tua dum thuk sangin a vision, a mang ahi thuk zaw in, itna nei zaw in, ngimna thuk nei zaw ahih manin ah, a sawt loin tua a khesuk ahi a sanggamte mah in lakhia kik hi. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tulaitak na haksa hiam? Bang sungah om kha na hi hiam? Dum sungah na om kha hiam? Thong sungah na om kha hiam? Nek le dawn ding nei lo na om na kha hiam? Topa in hong ompih hi. Nang koi lai-ah om na hi hiam? Topa in hong ompih hi. Nang kua tawh om na hi hiam? I ompih in zong sai mahmah hi. Tua ahih manin ah nungzuite kiangah i Topa Jesu a kilat tak ciangin, leitung bei dongin, hun bei dongin note kong ompih ding hi a ci pa in ah, nang le kei tuni-in hong ompih hi. Joseph ompih hi. Joseph ompih ahih manin ah, a ute in, a sanggamte in lakhia in, sumbawlte kiangah zuak a, Egypt gam hong tung hi. Egypt gam a tun ciangin ah thong sung nangawn tung lai hi. Thong sungah a tun tak ciangin ah, thong sungah om bek hi lo-in ah, sikkol khawng kikilh lai ahih manin ah, bang ci hiam cih leh tua sikkol a kikilhte sangin as still light, tua sangin gimna lianzaw, tupna lianzaw, sikkolpi tawh a khut a khete kikilh in, tua sangin a muanhuai ahi a lungtang, a vision liansak zaw ahih manin ah, ni khat ni ciang Topan hong lamto in hong suaktasak veve ding hi. Ka vision ka mang tangtung veve ding hi ci-in ah, Joseph in ah a om omna ah thupha ngah in ah Pasian muang cinten hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah ompih a, Egypt gam a tun teh Egypt mite in ah thupha ngah hanhan hi ci. Halleluiah. Joseph pen Egypt gam a tun teh Egypt-te in ah thupha ngah hanhan ahih manin ah Pasian ompihna kitel mahmah hi. Bangbang hi ta leh amah pen a pumpi siangtho, a ngaihsutna Joseph siangtho ahih manin ah Potiphar zi tawh omkhop ciangin Potiphar zi in zol in kitomkhia in a pupa i om loh kal in ah Potiphar zi in zol mah ta leh amah a nuntakna pan siangtho limlim ahih manin, a nuntakna sungah siangtho ahih manin ah kitomkhia hi. Thong sung a tun ciangin ah zong i Topa Pasian in ah, i Pasian in Joseph ompih hi. Bangci ompih hiam cih leh pilna guan hi. Mangkhiat siamna guan hi. Topa in nang hong ompih hi. Nang hong ompih hi. Kei le nang tuni-in Topa in hong ompih hi. Joseph mangkhiat siamna guan ahih manin ah, a tawpna ah mangkhiatna, kumpipa mangkhia in, mipil misiam dang khempeuh in mangkhiat siamna nei lo in ah, Joseph pilna bangin nei lo ahih manin, Topa in ompih ngiat ahih manin ah, thong sung panin suakta in kilakkhia in, Egypt gamah a lian pen nihna hong suak hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tuni-in nang Pasian tawh na om nak leh koi a om na hiam? Pasian tawh na omkhop nak leh Topa in a thupi in hong bawl ding hi. Topa in milian in hong bawl ding hi. Egypt gamah om tak ciangin ah gelsiamna nei lai hi. Kum 7 sung kihau ding a, kum 7 sung kial tung ding hi. Tua ahih manin kumpipa aw, tua kum 7 hauh kum in ah an deihtak khol ding hang a, kum 7 zawn kum a dingin ah tua i khol ante kine ding hi. Gelsiamna kisam hi. Upna kisam hi. An bei ciangah an khol pan ding hi lo in ah, an om lai-a khol ding hi zaw hi. Tua ahih manin ah ei zong tu pen na i sep loh zawh kha khat khawng hi pan hi. I mailam a ding upna tak tawh kalsuan hi leng lungbuai nading mahmah om nai lo hi. Kha khat kha nih om to lai leh na kisem kei ta leh zong lungbuai nading om lo. Bang hang? Ei upna tawh Pasian ka um hi, ama hangin ka gual zo hi, ka hau zo hi ci ci i manin ah, i kam mahmah tawh i pulakte zong i taksa tawh zui ngiat ding. Halleluiah. Bat gengen lo ding. Tua ahih manin ah Joseph in ah gen ahih manin ah sem pah hi. Tuk sungin an khol in khuakhal sungah nek dingin tuk sungah khol kul, om lai-in ah khol kul. Tua ahih manin ah Egypt gamah an neipa, an sal neipa hong suak in, leitung bup in ah an a bei tak ciangin ah Joseph kiangah an hong tawi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in Joseph ompih hi. Tua Joseph a ompihpa kua hiam? Tuni-in ah nang le kei Pasian ahi hi. Lunghimawh kei in, Topa in hong ompih hi. I Topa Jesu a pian tungah kipanin ah zong Emmanuel Pasian ci pah hi. Note tawh kong omkhawm hi. Omkhoppihna gen pah hi. A suah a kipan, tua ciangin ah van a kah ma-a zong hun bei dongin kong ompih ding hi a cipa tuni-in ah muang lah lo ding hi hang. Tua ahih manin ah hih hun sungah i upna pen nakpi takin khatvei ngaihsun kik ding hi hang. Kei koi ciang dinmun tung ka hi hiam? Bangci kigin ka hi hiam? Mailamah koici kigin ding? Topa in hih pen hong tatthiamna hi. Gelkholhna hong neisak nuam ahi hi. Tua ahih manin ah thu um mi a kuamah ciat, kha lamah hi ta leh, taksa lamah hi ta leh, mawk om hithiat hun hi lo in ah, guah zuk loh kum, nisat hun sungin ah zong a gah teitei dingte i hih manin ah, Topa nang hong ompih hi. Topa tawh na kizopna a man nak leh Topa in hong ompih a, gah lailai ding, teek napi in gah lailai ding, Topa ompihna a ngah kim dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna ah Israel-te i tangthu gen nuam hi hang. Israel-te pen Pasian in ompih mahmah hi. Bangci ompih hiam cih leh, Egypt gamah saltangin kum za tampi om ta leh Topa in ompih in ah a ci uh dam mawk hi. A ci uh dam ahih manin pung mahmah hi. Eite zong Topa in hong cidamsakin hong pungsak ngiat ahih manin Topa tungah lungdam i ko ding a, Pasian hang bekbek in ah tuni ciang nang le kei senpi i hi a, Israel-te Egypt gamah kum 430 sung bang sal in a tan hangin ah i Pasian in ompih in cidamsakin pungsak ngiat hi. Topa tawh i kizop nak leh Topa sungah i lungkim nak leh i om omna ah kicidamin, kinosuah in, kipung ngiat hi. Tua ahih manin ah mimal kim Topa tawh hoihtak a kizom dingin ah a kihanthawn nuam i hi hi. Egypt gamah gimna nam sawm om ei. Gimna nam sawmte pen Israel mite in thuak kha lo hi. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang semsem ta hen. Amah a beel mite limtakin kem hi. Tua ahih manin ah Israel gamah paipih hi. Egypt gamah gimna om lo maw? Om mah. Gimna nam sawm tak om ei. Tuate sungah Topa in ompih in Israel-te omna ah sisan gimna, tho gimna, kauphe cih bang, khuamial cih bang a tuamtuam gimna nam sawmte Topa in tuaksak kha lo hi. Tua ahih manin ah Topa muang in. Topa tungah na vai teng ap in. Gimna na tuak kha kei ding hi. Topa in ah hong ompih ding hi. Gimna nam sawmte tuak lo in ah, tua khit ciangin ah San Tuipi paisan pawi hong bawl uh a, suahtakna zong sisan hang bek mah in kisuakta in ah, a bangkua uh a keel sisan, tuuno sisan a muhna mun ah tacilte sihna om loin suahtakna paisan pawi hong bawl thei uh hi. Tuni in ah i suahtak theih nading a dang om lo a, sisan dang om lo in ah, Jesu sisan lo in ah eite hong suaktasak loin, i mawhna hong maisak pen tua sisan bek ahih manin, tua sisan hangin ah eite i suakta a, i dam a, nuntakna i ngah hi. Tua ahih manin ah Israel-te suahtakna a piapa nangma Pasian ahi, keima Pasian ahi. Egypt gam panin suakta in paikhia in San Tuipi hong kan uh hi. Hih San Tuipi kanna pen lamdang ka sa mahmah hi. Nung deuh mah in ah a video ka en a, ka en cim thei kei hi. Nakpi takin lamdang hi. Leitungah thupiang pawl dingin ah a lamdang mahmahte lakah kihel pawl hi ding hi. Tua ahih manin ah hih Israel-te in ah San Tuipi a kan takteh Pasian ompihna taktak kilang ahih manin, US galkapte khat nek le dawn lam tawh kisai khat ahi master khat in, galkap bu khat in hih Israel-te i San Tuipi kanna pen ngaihsunsun in ah hong tuatkhia hi. Bangci muhkhiat hiam cih leh, Israel-te a tawm pen in ah teng 20 bang pha ding hi. Numei le naupang pa lo pen teng guk bang sia teh teng 20 kim hi leh, amau mi bek hi lo, ganhing, tuu, bawng, keel, kala-oh, tampi tak a ganhingte uh tawh ahih manin ah, tuate in ah San Tuipi a kanna uh thu bangci ngaihsut mawk hiam ci-in ah, ahih kei leh sehnel gam ah a paina uh Pasian in ompih lo hi leh koi cih ding ci a lungngaih tak ciangin ah bangci dan hong mukhia hiam cih leh, nisimin ah an tan 1500 kisam ding hi ci. Tua lai-in ah an i cih pen an vui hi in ah, an vui tawh mekkhop ding pen sathau hi. Buhvui le sathau tan 1500 kisam ding hi ci. Tua le tua sathau a pua ding pen meileng tai 2 a sau nih kisam ding hi ci ve. Meileng zong kisam lai ding. Tu hun in ah nang nuntakna hi ngaihsun dih in. Hih pen Mosi in a tuat hi peuhmah leh pen a lungbuai mahmah ding, a yang man tuat loin Topa in hong sik ding hi. Topa in hong ompih lua ding hi. Jehovah Jireh ka Pasian hong sik ding hi ci ahih manin ah, nek le dawn ding peuhmah Topa in ah sik in Mosi pen hih thu tuat in ah hi leh a lungkham cihtakin kham ding hi. Tua bek tham lo in ah nisim in ah an huan nading singkeu tan 4000 kisam ding hi ci ve. Tan 4000. A pua ding pen meileng a sau tai 1 tampi mah kisam lai ding hi ci. Singkeu tan 4000 pua ding meileng, tu hun hi leh meileng tampi mah kisam ding hi ci. Tua khit ciangin ah nisim in ah a dawn ding uh tui, nek le dawn ding, puansilh nading, puansilh sawp nading, kipumsil nading a pan nai lo pen teng 100 le teng 10 galan kisam hi ci. Israel mite i dawn ding tui bekbek galan teng 100 le teng 10 kisam hi ci. Tuate San Tuipi hong kan uh e. San Tuipi hong kan uh ciangin ah bangci kan hiam cih hong lungngai in hong tuat a, kigual diudeu hi leh pen tai 800 sau ding uh hi ci ve, tai 800. Tua pen khatkhat in kigual uh hi leh tai 800 sau dingin sun 35, zan 35, ni 35 sung pen kai ding hi ci ve, tua kantan uh pen. San Tuipi bang pen Topa ompih zia a kilat dan maw? A pang tuakah kawm bangin kiciangto hi ci. Halleluiah. Tunin nang bang phul na hiam? Na mai-ah bang om hiam? Topan hong nawkpih peuh leh na mavang dinga, na daupai dinga, na gualzo dinga, na haksatnate kikhinkhia in kawm bangin ah kiciangto ding hi. Topan hong telsiamsak ngiat ta hen. Khatkhat in a kigual hileh a ganhing uh tawh mi teng 20 khawng tawh tai 800 sau ding ngaihsun dih ve. I khuak in tuat leng hi thei mahmah lo. Ni 35 sawt ding hi lai. Ahi zong amau sun khat le zan khat in kan hi. Tua sun khat le zan khat in a kan hileh gual khat in mi 5000 ta kigual ding uh hi ci. A lamdan dan maw? Mi 5000 ta kigual diudeu ding uh a, a lampi pen a kigolhna uh pen tai 3 zai ding hi ci. Hih hoih takin ah en kik in ah lungngai kik dih ni. Israel mite ompih Pasian in tunin nang hong ompih hi. Ei haksatna lellel, Topa dingin ah haksa vet lo hi. Topa ding baih lua hi. I Pasian a ding baih lua hi. Mi tua zah i giah nading zong pen nakpi takin ngaihsut kul hi ci a ve. Tua ahih manin ah satuian mai 750 pat le zong kisam ding hi ci a ve. Sun khat zan khat bek hi lo. Kum 40 sung khualzin uh ahih manin ah haksa mahmah kha ding hi ci ngaihsut in thu in ah taksa lam tawh. Ahi zongin ah amau a giah buk ding nangawn uh zong pen tai 700 le tai 50 mun khat bek a giah ding uh pen zai kul. Tua tai 700 le tai 50 zai sungah a giah hung kul mawk hi. Giah phual 40 val sungah kum 40 val a paina uah Topan ompih in ah la a i sak ahi tha ka ngah mahmah. A puan uh sia lo, a puansilh uh sia lo. Halleluiah. A khe uh zong bawk lo. Lamdang sa ing ei, hih zong thak ka ngah mahmah maw. A puan uh sia lo ci mawk ahi ve. Egypt gam panah a paikhiatpih uh puansilh silh lai, kum 40 sung silh, a puan uh sia lo. A neute bang, a neu lai-ah a silhte kum 40 sungah khang mahmah ding ci leng a puan zong khang, a lamdan dan maw. Hih thu na ngaihsun kha ngei hiam? Ken ngaihsun in ah, i Pasian in a ompih taktakna a kilat dan. Israelte a puansilh uh sia lo, a khe uh zong bawk lo, a khedap uh zong sia lo. Halleluiah. Tua ahih manin nang pen maw, Topa in hong lunghimawh hi. Topa in hong ompih hi. Topa in hong ompih lua hi. Sinkham lungkham dingin ngaihsun leh Mosi in bangci dongin ah sinkham ding hiam? Aman bangci hiam cih leh, Topa aw, nang nong paipih kei ding leh nong tonpih ding kei leh ko guak, kei guak, ahi zong ko guak hong paisak kei in ci. Tuni-in ah Israelte a tonpihpa, a ompihpa in nang le kei hong ompih hi. Ei guak hong zawttawmsak lo hi. A puansilh uh sia lo, a khe uh zong bawk lo. Tua ahih manin ah nang zong tuni-in bang hiam na lunghimawhna? Topa nang hong ompih hi. Hih hun tomno sung bek ci lo ahih manin ah, hun bei dongin note kong ompih tawntung ding hi a cipa in ah, Israelte ompih mah bangin ah tuni-in nang le kei innkuan sungah hong ompih tawntung ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah Topa ompih ahi Joshua thu zong gen nuam hi hang. A thumna ah Joshua. Hih Joshua i min a kimuh bek Lai Siangtho sungah Mosi in bang ci hiam cih leh, pai inla galdo dingin va kuan in ci ve. Kei ka hih leh mual tungah ka paito ding a, nang mite zawn inla gal va do in ci. Mosi le Joshua i tangthu en kak hi leng, Mosi in ah sehnel gamah lungduai takin zing le nitakin Israel mite makaih hi. Joshua hun tak ciangin ah galkap vai takin gal dopih in, Joshua in ah Israel mite galdona tawh makaih in a meng pia ziahziah hi. Mosi le a thu tawh damtakin pai. Tua ahih manin ah Mosi a ompih mah bangin ah Joshua zong i Topa in ompih a, gal a dona ah Topa in gualzawhna pia hi. I nuntakna, i Khristian nuntakna ah Mosi ompih bangin hong ompih hun om ding a, Mosi bangin na pai hun om ding a, Joshua ompih bangin hong ompih hun om ding a, Joshua kalsuan bangin i kalsuan hun hong om ding hi. Tua ahih manin ah galdo ding a kuansak pah hi. Khat lam pan i et ciangin ah Mosi in ah mual tungah a khut a lap zawh laiteng Israelte in gal zo hi. I thunget zawh laiteng, Topa tawh i kizop zawh laiteng haksatna in hong nawk zo lo hi. Ahi zong, ahi zongin ah Topa tawh i kizop nawn loh ciang tua haksatnate in hong zo hi. Nisimin ah lengla nih kinei den hi. Pasian le Satan i welcome zawkzawk in zo den hi. Tha i piak zawk in zo den ahih manin ah thu na nget zawh laiteng gal kizo ding hi. Topa tawh na kizop laiteng, ahi zong nang lam pan na kizop zawh loh hang Topa in pen hong ompih tawntung hi. Hong nusia ngei peuhmah lo hi ci. A gen nuam i hi hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Mosi in ah mual tung a kah ding ciangin ah Joshua tonpih hi. Mual tung a dawn ah kahpih tosuak le zong phadawm sa lai ing. Mual laizang a tun uh ciangin ah nang hih lai-ah na om in, kei ka kahto ding hi ci-in ah mual dawn ah Mosi le i Pasian kiho in, Joshua ahih leh thumang zong ka sak, zong citak ka sak. Mual laizangah kuamah tawh la kiho lo. Zanggamah mual nuai-a Israel mihonte i sawm, huging lah za kha lo. Mosi ai leh Pasian tawh kiho in nuamsa mahmah kha ding hi. Joshua ai leh mual laizangah om ahih maninah a ngaihsutna tam mahmah kha ding hi. Nang le kei dinmun dingin ka tuat cianginah ngaihsutna tam mahmah ding. Ahi zonginah ngak zo cinten ahih maninah Mosi tawh hong ciahsuk khawm uh hi. Ngak zo loin ciah le zong ahi thei thu hi. Tua zong Pasian a itna khat le Pasian ompihna khat ahih lam i phawk ding ka deih ahi hi. Tua ahih maninah Mosi inah ni 40, sun 40, zan 40 Pasian tawh a kihopih cianginah hong ciahsuk a, Joshua tawh hong tonkhawm uh hi. Mosi in muang mahmah ahih maninah Kanaan gam a lut uh cianginah zong Mosi inah ama zalaih dingah a koih Joshua hinah, Joshua pen Topan ompih ahih manin ama vang galzo. Mosi in a sihsan a kipan gal hong do ciatciat uh inah nakpitakin thupi hi. Topa ompihna, haksatna sungah kong ompih ding hi a cipa i Pasian ahi hi. Joshua ka ompih mah bangin nang kong ompih ding hi, ci-inah Mosi ka ompih mah bangin nang kong ompih ding hi, ci-inah Joshua kiangah gen. Tua ahih maninah Mosi ompihpa, Joshua ompihpa, Israel-te Pasian, nang le kei Pasian ahi hi. Topan hong ompih ahih maninah lungkia lo ding, i om omna munah Topa tawh ka omkhawm hi. Topa tawh tonkhawm in na paina peuh ah a cikim dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Gal hong do in gualzawhna ngah inah gam hong lak tak uh ciangin, gam hawmna hong nei inah, gam hong hawm tak uh cianginah zong Pasian in Joshua ompih in gam a hawm tak uh cianginah Jacob i ta Israel nam sawm le nam nihte a u u pan ahi zonginah amah inah hawmsak in ama adingin a nunungah lai. Pasian in ompih ngiat ahih maninah a daupai ngiat, thupha ngah ngiat hi. Tua ahih maninah tuni-inah i gen noppi pen inah Pasian in kei hong ompih hi. Pasian in nang le kei hong ompih hi. Hun bei dongin kong ompih ding hi a cipa inah hong kamciam ahih manin um lah kei ni, muang lah kei ni. Topan hong ompih hi. Topa i lungkimsak nak leh bawngnawi le khuaizu tui bangah a luanna gamah i lut ding hi, ci. Tua ahih maninah Topa lungkimsak a Topa tawh omkhawm dinginah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho sim ahi, i Topa Jesu a sih khit a thawhkik cianginah nungzui 11te kiangah a kilahna le a kam vaikhakna hi. Hih pen sawlpina kici inah, Mangte bangin the Great Commission ci inah sawlpina. Ahih kei leh ei mite na zong, i nu i pate zong inah i zahtak mahmah, ahih kei leh hong it mahmahte i kam vaikhak pen sem lo, bawl loin kiom nuam lo hi. Tua ahih maninah a thawhkik zawh van a kah ma sung tu hun sung maw, tu laitak nung nipi Easter Sunday bawl khin hi hang. Tu inah nungzuite kiangah a kilah hun sungah a kam vaikhak khakte ahi. Nungzuite kiangah kilak inah pawlkhatte bangin um zo lo kha hi. Hih lai-ah um in, nang hong ompih taktak hi. Pasian i cih pen bang hiam cih leh omnipotent. I Pasian pen a vanglian Pasian hi inah, mun khempeuh a om, na khempeuh a bawlpa, na khempeuh a theipa hi in ah, omnipotent ci in ah, all power of God. I Pasian pen hihmawh nei lo Pasian, na khempeuh a hih thei, vangliatna tawh a kidim Pasian hi. Sep theih loh a nei lo i Pasian ahi hi. Tua bek tham lo in ah, omniscient ci in ah, na khempeuh a thei, na khempeuh a thei Pasian. Theih loh a nei lo Pasian, na khempeuh a thei Pasian hi. A thumna, omnipresent. Om lohna a nei lo Pasian, mun khempeuh ah om hi cihna hi ve. Mun khempeuh ah om. Om kawikawi. Tui thukpi sung nangawn ah zong ka om hi. Mun khempeuh ah ka om hi. Tua ahih manin ah nang om omna munah hong om hi ci-a a gen nuam lua i hi hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua bek tham lo in ah, keimah in Alpha le Omega ka hi hi. A kipatna le a tawpna ka hi hi ci lai hi. A kipatna le a tawpna ka hi hi. Tua ahih manin ah, mun khempeuh ah om i Pasian, na khempeuh a theipa, na khempeuh a bawlpa, theih loh a nei lo pa in tuni-in nang pen hong ompih den hi. Na omna mun hong thei hi. Itna Pasian mung nei lo, agape ci lai hi. Hong it hi, it cih tak hi in hong it hi. Tua ahih manin ah, hong suah a kipanin ah, a min mahmah zong Emmanuel Pasian, ahih kei leh lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici. Tua ahih manin ah, i Pasian ompihna, tuni-in hun bei dongin kong ompih ding hi a cipa, nang le kei nuntakna tavuan hong la zo mahmah ding hi. Ompihna cih sungah pen thusim tampi tak kisel hi, hih ompihna cih sungah. Ompih cih ciangin ah, i Topa Jesu a nungzuite kiangah a kilat tak ciangin ah, ompih cih ciang thupha a pia. Thupha ngah ta un. Na dam uh hiam? Thupha ngah ta un. Kha Siangtho na sang un cih bangin ah nungzuite kiangah kilang. Tua ahih manin khatna ah ompih cih ciangin ah, hun bei dongin kong ompih ding hi cih ahih manin ah, ompih cih ciangin ah khatna ah thupha ngah ta un. Thupha hong pia hi cih a gen nuam i hi hi. Hong ompih bek hi lo in ah thupha hong pia. Thugen siamten bang na gen hiam cih leh, Pasian in hong ompih cih ciangin ah, i lu panin ah thu hong ngetsak in, i lu panin ah ama khut tawh thupha hong pia in, hong zut in, nakpi takin ah thu hong ngetsak in ah hong ompih in thupha hong pia hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in nang le kei i Topa in hong ompih bek hi lo in ah thupha hong pia hi cih a gen nuam i hi hi. Topa in mimal kim hong telsiamsak ta hen. Bek tham lo in ah ompih cih ciang nihna ah i lungsim hong honsak. Nungzuite kiangah a kilah ciangin amaute in tel zo lo. Pawlkhat bangin sikha sa mawk ahi ve. Nang tuni-in na biak, na uppa na thei hiam, na tel hiam? Nungzuite tawh kum 3 sung bang kikhawlin, lungdamna thute genin, ni thum ni-in ka si ding a, ni thum ni-in ka thokik ding hi cih gengen napi-in a thawhkikna thu a nungzuite kiangah kilang napi um zo lo in ah sikha khawng sa. Tuni-in nang na uppa bang na sa hiam? Sikha peuh na sa kha hiam? Na muang lah hiam? A nungzuite kiangah bangci gen hiam cih leh, lau kei un, sikha hi lo hi ing. Taksa ka nei hi. Ka khut pawnte en un, ka pang pawnte en un, a cih khit ciangin bangci lai hiam cih leh, nek ding khat peuh na nei uh hiam? An lum va pia uh a, Jesu in ne hi. Sikha in an ne thei lo hi. A nungzuite kiangah hoihtakin a kilatna le a kigentelna le a lungsim uh honsak. Hong ompih ahih manin ah i lungsim hong honsak hi. Amah tawh nisim ah i kizop theih nading i Topa in hong ompih ahih manin i lungsim, nungzuite a lungsim uh a honsak mah bangin ah hong ompih ahih manin ah ei zong i lungsim hong honsak ahih manin tuni in ah ompih cihna sungah thupha hong pia bek hi lo in ah i lungsim zong honsak hi cih zong a gen nuam i hi hi. A thumna ah thu kikum khawm. Ompih cih ciangin om ngeungau cih bang hi thei lo. Thu kikum khawm. Bangte kikum khawm. A beisa hun a lungdamna thu a gennate ahi zongin ah Pasian a it theih nading uh, tua khit teh lungdamna thu gen a, a khamuan theih nading uh, mite kiangah lungdamna thu a gen dan ding uh, a tuiphum dan dingte khawng uh kikum uh hi. Tua ahih manin ah ompih cihna sungah thusim tampi tak om i cihnate sungah thu kikum khawm, itna thu gengen khawm. I it i ngaihte tawh thu kikum khawm in ah itna thu gengen hi leng hun pen tomno cik tawh kibang hi. Nuam mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah na it mahmah, na ngaih mahmah, na lawmnu na lawmpa tawh ahi zongin ah na kingaih lai ngaihsun in. Itna thu gengen, zankhua sawt ta leh taikhua a val nop leh val hen ci-in ah itna thu gen. Nuam kisa mahmah. Tua ahih manin ah ompih cihna sungah thu kikum khawmin itna thu gengen hi. Hong hopihpih, kihoho hi mai. Tua ahih manin i la sungah hong hopih aw, hong hopih aw ci a, Topa aw na awkhum zaza nuam ing. Topa aw nong hopih ciang ka lungnuam lua. Vantung nopna mu ing ci-in ah i lasak mah bangin ah Topa tawh kiho, Topa nong ompih ahih man i kihoho kul hi. I kihoho kul hi. Tu hun sung bang a manlah vanglak bel manlah ding ka um a, ahi zong a cim vanglak kicim mahmah kha dingin um ka hi ve. Topa tawh kiho hun ding, thu zong kingen ngen zo kei ve aw. Ahi zongin ah i hunte mawk beisak lo a Topa tawh kiho dan ding, i lungsim teng honsak theih nading ahi zongin, khatvei leh lai sim zel, Lai Siangtho sim, lai dang sim zel, Pasian tawh kinai theih nading thute mah i ngaihsut tentan a, cim lua i ngei cih khawng ngaihsut ding hi peuhmah lo. Topa tawh kihoho ding leh Topa aw a thak ah a za, Topa hoihna a telsiam, Topa hoihna a thak a tel, a aw a thak a za leh sathau nilhna thak a ngah dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. A lina ah an nekhawm, omkhawm cih ciangin ah an nekhawm, ahih kei leh tui dawnkhawm. Omkhawm maimai cih bek hi lo in ah Topa tawh i omkhop leh an nekhawm, tui dawnkhawm ah i om kul hi. Kongkhak ah ka ding hi, kong hong kiute kong ka hon a, amaute tawh an nekhawm tui dawnkhawmin ka om hi. Nuamsa cihna hi ve. An nekhawm tui dawnkhawm, nuamsa mahmah, innkuan khat hi ta. Tua ahih manin ah sungtum pusuahna ah Topa tawh kikhawl a i om leh an nekhawm tui dawnkhawmin i lungnuam mahmah. An nek khit ciang omkhawm cih ciangin ah an ne in tutu bek hi lo in ah i it i ngaihte khawng tawh i omkhop ciang an nekhawm tui dawnkhawm zel. Malaysia bang hi leh Grab car khawng tuangkhawm, ahih kei leh mall sung khawng vakkhawm cih bang, lamsiau khawm cih e. Maw, ei lam bangah nidang bang lamsiau cih pen nuam kisa mahmah zong thupi kisa e. I ngaihte khawng tawh lamsiau. Maw, lam a sau theithei a pai ni maw, kikhop ma lamsiau, ahih kei leh kikhop khit ciang lamsiau cih khawng ahi zongin ah a kual theithei tawn ni maw cih khawng ahi zongin ah nuam kisa mahmah in kitung pahpah mawk hi. Nuam lua ahih manin Topa tawh omkhawm cih ciang paikhawm, lamsiau khawm, an nekhawm, an nek khit teh bang a sa ci lan siau cih dan a, an nekhawm, a sa ci lan siau, nuam lua, nuam lua. Na ngaih taktakte khat tawh lamsiau leh ci nuam mahmah ding. Ahi hang na ngaih khol lohte khawng tawh lam na siauh khak a leh bel mi hong muh ding zong kizum hi, kibuhbuh thei hi. Na ngaih taktak tawh lam na siauh pen nop cihtakin nuam. Biakinn i paikhop khawng nuam lua. Nuam lua ahih manin a nop dan zong gen thei keng in ah nuam mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa in hong ompih ahih manin ah thupha hong pia hi. I lungsim hong honsak hi. Itna thu kikumkum hi hang. An nekhawm in ah lamsiau khawm hi hang. Tui dawnkhawm hi hang. Tua teng bek hi lo inah, a tawpna ah i ngaihte tawh omkhawm bek hi nawn lo inah, nungak le tangval bang kingai lua, kingai lua tai ciangah amah lo tawh kiom thei nawn lo. Kei nang lo tawh om thei nawn keng. Kei zong nang lo tawh om thei nawn keng. Tuam om, i pate inn tuakah om ding nuam kei. Lam i siauh khit ciang, zan sawt leh, ahih kei leh sun lam bang, an huan hun leh inn tuak a ciah kul, an nek hun leh inn tuak a ciah kul ahih teh ci-inah kiciah zel ahih maninah inn tuamtuak a om lo ding, omkhawm ta ding. Inah tua pen omkhawm inah hong kiteng. Kiteng inah, kiten ciang bang hiam cih leh a tawpna lumkhawm. Lumkhawm hi mawk ei ve, tawpna maw. Ompihna a gen nuam lua i hi. Lungsim kibang ta, ngaihsut kibang ta, ki-it lua mahmah ta i hih maninah lumkhawm. I lupkhop cianginah bang ci denah Israel mite i gen mah banginah hong cidamsak i Pasian ahih manin i cidamin thupha ngahin kipung hi. Topa in hong ompih hi. Zaninah na ihmut ciangin ah zong hong hopih hi. Na khanlawh ciangin zong hong hopih hi. Na gamtat zia ding zong hong hilh hi. Halleluiah. Tua hi ai thupi. Pasian tawh kizomzom a, Topa tawh i omkhop nak leh i ihmut sung nangawnin hong cing hong kem a, i khanlawh ciangin ah zong i kampau dan ding, i gamtat zia ding hong hilh hi. Na thu sungah nuamsa ing, na thu sungah nuamsa ing ci i khanlawhna la sungah om hi. Tua ahih manin mang hoih mangpha hong mansak lai hi. Ei Pasian tawh kizom, i lup ding ciangin ah thu ngen, Topa in zong hong ompih, thupha hong pia. Jesu san tawh kituam, Kha Siangtho daikai, thupha kipia, Topa in ah hong ompih takpi in, tu lai hun bang hileh i wifi-te kihong suak, i online-te kihong suak, i GPS-te kihong suak, Topa tawh kizom den i hih man i khanlawh ciangin ah zong Topa in hong hopih in i gamtat zia ding hong hilh ahi hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Na uppa na thei hiam? Na uppa na thei hiam? Ahi hang ka uppa ka thei hi. Amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Ken ka thei zo hi. Ama tungah ka piaksate kem zo ding. Tua ni dongin i uppa maw, hun bei dongah hong ompih ding pa ei mahmah in zong a tawntungah i uppa thei a i kepzawh ding, hun bei dongah i kepzawh ding tua a gen nuam i hi hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. I tawpna dingin ah, thukhupna dingin ah ka gen nop in bang hiam cih leh, Khangtang Thu Masa a lian 4 a neu 10. Khangtang Thu Masa a lian 4 a neu 10. Khangtang Thu i sim ciangin ah a lian 1 panin ah a lian 3na, a lian 4na ciang khawng i sim ciangin bang haksa mahmah. Mite min bekbek kigualsuk in sim theih tawh, sim theih loh tawh. Nidang a biology, bio i sim khawng tawh kibang pian in ah, hih min mah maw cih khawng, i lawh theih loh tampi tak om hi. Ahi zongin ah, ze-etna hih Lai Siangtho sim khawng panin ah, Khangtang Thu i tun ciangin ah, ze-etna kinanglah thei mahmah hi. Thadah in ah a sim nuam lo lo mahmah ahih manin ah, minte bang lawhhak lua. Hi mah taleh Khangtang Thu Masa a lian 4 a neu 10na ah Jabez a kici mi khat om hi. Tua i min pen a kigenna munah chiat li ahih kei leh thu li in ah laigual li in kigelh se hi. Hih Jabez i thu pen, Jabez pen gim mahmah cih khat a minkhiatna. A nu in ah a suah in ah gimpih mahmah in si dektak hi ci a hi. Si dektak ahih manin a min Jabez ci-in a phuak hi. Min hoihte bel phadawm. Min hoih lote bang neu lai khawng bangin ah gualnek mahmah ci dih hiam aw? Mi lakah ta zo khol lo, bang hang hiam cih leh mi in a min khawng tawh ko sia in ah min hoih lo pa cih bangin ah kiko thei hi. Tua mah bangin ah Jabez zong a lawmte in bang ci ko ding hiam cih leh, na nu in ah nang hong suah in ah gim mahmah hi, si dektak hi, nu gimsak pa aw cih bang na zong ko kha thei ding hi. Tua ahih manin mi tungah gual tungtuan zawh lohna khat nei hi tuak hi. Tua ahih manin ah aman bang dang ngaihsun lo in ah Israel Pasian tungah thu ngen hi ci. Halleluiah. Nang zong na lung a neu hiam? Na lung a neu hiam tu laitakin? Kua kiang pai sawm na hi hiam? Kua belh sawm na hiam? Hong ompihpa na tel hiam? Hun bei dongin note kong ompih ding hi a cipa i Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah Jabez in bangci thunget hiam cih leh, Israel Pasian tungah thu ngen a, kei thupha hong pia in ci. A thungetna ah, khatna ah kei thupha hong pia in ci. A nihna ah ka gamgi hong keksak in. A thumna ah i thubulphuh ahi kei hong ompih in ci hi. Tua teng a man ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, siat theihna panin kei hong kem in. Hih siat theihna, gimthuak theihna panin ah kei hong kem in ci. Hih thupi mahmah hi. Topan thupha hong pia, hong ompih. Hong ompih ahih manin thupha ngah. Thupha ngah ahih man i thuphate koici ding, siat theihna lampi tawn kha i hi hiam? Siat theihna lampi a paipih kha i hi hiam cih zong kidophuai mahmah. Jabez a kicipa, midangte a nu a pa min, ama min kigensuk ziau in, a hiang Jabez ah pen gual li in kigelh sese hi. Leitungah sawtpi nungta ing cih zong thupi a, tua sangin ah bangteng sem ka hiam cih pen thupi hi. Company ah sawtpi sem ing cih sangin bangteng sem ka hiam cih zong thupi. Bangteng bawl ka hiam cih zong thupi a. Jabez pen gual lel mahmah in a om laitakin ah a thungetna thupi in ah Lai Siangtho in ciaptehsak hi. Bangci thunget hiam cih i gen khit mah bangin ah, kei thupha hong pia in, kei ka gamgi hong keksak in, kei hong ompih in, kei siat theihna panin hong kem in ci hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah thu i nget dingin ah Israel Pasian kiangah thu ngen a, a thunget pen Pasian in dawng hi ci hi. Tua ahih manin ah Jabez thungetna a za i Pasian in nang thungetna za hi. Jabez a ompihpa in nang hong ompih hi. Jabez zong a min zong hoih kei ve aw, gentheih min hi ve aw. Gimthuak mahmahna, gimpih mahmahna cih a khiatna hi. Nang min hoihzaw hi. Na nuntakna hoihzaw hi. Na background ngaihsun in hoihzaw hi. A beisa hunah hoihzaw ta kei leh Topa tawh na kimuh nak a, Topa maipha na zon nak leh Topa in hong lamto in ah thupha hong pia in ah, Topa in hong ompih ahih manin tuni bek ci lo, zing ciang bek ci lo, hun bei dongin ci. Hun bei dong ci ahih manin ah na nuntak sung teng hi. Na nuntak sung teng hi in ah, leitungah na nuntakna hong bei leh zong amah tawh omkhawm ding. Tawntung nuntakna ah a tawntung tawntung in omkhawm ding. Hun bei dongah hong ompihpa, tuni in ah nungzuite kiangah a hanthotna kammal, a vaikhakna kammal ahi hi. Pasian in hong ompih tawntung ahih manin ah eite in bang ngah hiam cih leh, cidamna ngah hi hang. Halleluiah. Cidamna ngah hi hang. Tua cidamna ngah ahih manin ah, Topa in hong ompih ahih manin bang ngah lai hiam cih leh maipha i ngah hi. Halleluiah. Maipha cih pen a thupi mahmah hi. Ompih khempeuh in hih maipha ngah lo. Ompih khempeuh in maipha ngah lo. Ahi zongin ah Pasian in nang hong ompih in ah cidamna hong pia in maipha hong ngahsak hi. Maipha ngah lua kisa. I siauh tawh siauh loh tawh tu sung teng bang a koi lam pan hong pai zaw hiam? Phone hong ging zel, hong la suk un a ci tawh. Pawlkhatte bangin ah, a koi lai a koih nawn ding a ci bang tawh. Maw, Hi in ah Topa thupha pen hong luangluang hi. Ahi zongin ah hih pen sawtpi a kikhom ding hi lo, Topa ompihna hi a sawtpi a kikhom ding. Topa tawh kizopna hi a sawtpi a kikhom ding. A tawntung a ompihna hi a thupi. Nungin zong gen khin hi hang. Kei piak an ahih leh nuntakna an hi. Kei pen vantung panin hong paisuk nuntakna an pia dingah hong pai ka hi. Manate hi lo, vamimsate hi lo. Pasian hong piak pen tawntung nuntakna an, ama an, kha an, Pasian an, Jesu in ah kei mahmah in ah nuntakna an ka hi a cih mah bangin ah, tuni in ah i Pasian tawh i kizopna, i upnate khatvei ngaihsut ding pen hong gengen nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh tu hun sung pen maw, i kibawlphat hun ding le mailam ah hoih taka ngaihsut neih, ngaihsut kician i neih mahmah ding, Pasian sung ahi zongin, leitung nuntakna, innkuan nuntakna sungah zong hoih taka kikhual a i om ding pen hong phawksak mahmah hi ci ka hi ve. Tua hi kei leh i innkuan mimal nuntakna ah, i kipawlna khat peuhpeuh ah ei pen a lungkham, mi tung panah huhna a ngenngen cihte pawl ding hi lo in ah, i pia zo kei zongin, kuamah i pia zo kei zongin, kuamah huhna i pia zo kei zong, ei le ei ah i nuntak theih beek ding e. Kha nih kha thum beek e. Taksa mahmah zong kisam. Tua leh kha lamah bel a tawntungah maw, Topa nong ompih. Topa nong ompih ahih manin, Topa nong ompih tawntung ahih manin na mavang hi. Halleluiah. Topa tawh i omkhop nak leh i mavang hi. Topa nong ompih ahih manin ah i gualzo hi. Topa nong ompih ahih manin kilawhcing hi. Topa nong ompih ahih manin i kha muang hi. Ompihna sungah thusim tampi tak om in ah, ompihna sungah thupha hong pia in, i lungsimte honsak in, itna thute kikum khawm in, an ne khawm in, pai khawm in, tui dawn khawm in, lum khawm in, nungta khawm hi hang. Tua ompihna pen a kisam penpen nisim in ah, nangmah i hopihna, nangmah tawh ka omkhopna uh ompihna thupi den ahih manin ah, Pasian in ah hih lai Topa Jesu kammal mahmah hi in ah, tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh na zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un, a ci. Hun bei dongin. I Topa Jesu dena thu masa i gen mah bangin ah, si in, a ni thum ni-in thokik a, sihna in len zo loin a nungzuite kiangah zongin mi tampite kiangah kilang in ah, dam maw, lau kei un, nopna ngah ta un, Kha Siangtho na sang un, ci-in ah hopih in ah thupha tampi tak a piak i mu hi. A hiang pawlkhat a nungzuite mahmah in kum 3 sung a kikholh uh hangin ah tel zo lo mawk uh hi. Sikha a sa tawh Jerusalem panin tai 7 a pha Emmaus khua ah a paitak uh ciangin ah zong mi nih kikumkumin amau tel zo lo hi. Jesu i nungzuite in zong kum 3 sung a kithuah uh ciang a tel zawh loh sikha a sak mawk pen a lamdangpi khat ah ka tuat hi. Tua ahih manin ah a aw in ah i theih kul, a kammal a aw i zak kul hi. Amah tawh kiho kul hi. Tua ahih kei leh kitel lo mah ding hi. Tua ahih manin ah nisim in ah i Pasian tawh kiho a, ama ompihna ngah a, ama ompihna sungah maipha om ahih manin ah, maipha kingah ahih manin, ompihna sungah gualzawhna om ahih manin ah, Topa in pen kei hong ompih hi. Hun tomno sung bek a hong ompih loin a tawntungin hong ompih hi, ci-a i tel ding ahi hi. Hih pen lungdamna thu va gen unla, leitung bup ah pai kawikawi unla, lungdamna thu genin, mite in lungdamna thu a santak ciangin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un, ci-in ah a vaikhakna, nungzui 11te i Topa Jesu in a vaikhakna hi. Tua lai-ah bang gen hiam cih leh, kha mangthang man ding, lungdamna thu gen dingin, tua ciangin ah Khristian nuntak dan ahi, hih ci nuntak un, ci-in va hilh unla, tua khit ciangin keimah in ka ompih ding hi, kong ompih ding hi. Thu um mite aw, kong ompih ding hi. Leitung bei dongin, hun bei dongin note kong ompih tawntung ding hi cih a kamvaikhakna a thupi mahmah hi. Tuni-in ah thawhkikna Easter Sunday te zong i man khin ta hi. Thu masa i gen mah bangin ah Palm Sunday te, Good Friday te, Easter Sunday te kibawlin, tuate kiman khinin, i Topa Jesu sihna in len zo lo ni thum ni-in thokik a, a nungzuite kiang le thu um mite kiangah a kilat hun sung, tu hun sung ahi hi. A sawt loin ni 40 om khit ciangin vantungah hong kahto ding a, vantungah a kahto zawh ni 10 ciangin Pentecost Kha Siangtho hong kumsuk ding hi. Tu hun pen nang le kei tungah hong kilah hun. Hih hun haksatna sungah nang kua tawh om a, kuan hong ompih hiam, kua tawh omkhawm na hi hiam, na uppa na thei takpi hiam, sikha khawng na sa takpi kha hiam? Tua ahih manin ah hih kong ompih tawntung ding a cipa in nisimin ah nang le kei hong ompih tawntung a, na haksatna sungah Topa in hong ompih ahih manin ah umkhial lo a, muangtak a om a, i Pa Pasian pen mun khempeuh a om, na khempeuh a bawlpa, na khempeuh a theipa ahih lam telkhial lo a, i nuntakna sungah i hun bei dong mah Topa in kei hong ompih hi ci a muang cinten dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Nakpi takin lungdam hi. Topa in a za a ngai khempeuh thupha hong pia in a lamdang taka kilamthakna le khanlawhna hi ngiat dingin ah Topa Kha Siangtho in sathau hong nilh in thupha hong pia tawntung ta hen. Thungetna nei ni. Pa Pasian, nakpi takin ah Topa na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Hun sia hi mah taleh Topa, online pan ahi zongin ah Topa nangma kammalte genkha ka hih manun ka nuam uh a, hih na kammal ka genna uh ah Topa, aw Topa Pasian, nangma kammal mah ahih manin sathau nong nilhsak a, a za a ngaite a lamdang taka Topa Pasian a kikhelna hong suaksak ngiat ta in. Tulaitak leitung bup Topa Pasian dai khipkhep in om in, biakinn ah Topa, aw kikhawm thei loin, kimaimu thei loin, kituah thei loin ka om uh hangin, upna tak tawh ka kalsuan un uh ahih manin ah Topa Pasian, ka om upna uh panin ka upnate uh tangkhiasak in, nangmah tawh kizom a, aw Topa aw, nangmah in hun bei dongin kong ompih ding hi a cipa ngak ngiungeu a nisimin ah Topa na kammalte, aw nong ompihnate a muang zo ngiat dingin ah Jesu min tawh mimal kim thupha ka pia ngiat hi. Topa, tulaitakin, aw leitung bup Topa lipkhap huai in, Topa Pasian, kumpi khat le khat a kizopna uh kipelh in, Topa aw, hih hun hangin, hih thu hangin, aw a sawt loin hih natnate veng henla, kumpite gam khat le gam khatte a kizop hunin kizom kik in, Topa sipuazite ahi zongin, aw pilna lamte, siamna lamte zong a kizop kik baih nadingin ah hih lai mun panin ah Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa, bek tham loin, aw Pa Pasian, tulaitak natna a khoi a kem leitung bup a siavuan siamahte zong ka phawk ngiat uh hi. Amaute sun le zanin duty in gim mahmah ding uh hi. A nu a pa sanggam a zi a tate uh nusia in, aw nat veh in, aw natna bawlin cinate khoi uh ahih manin thupha hong piaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, bek tham loin ah khuasung a lungchung theih nadingin ah gam khempeuh ah security sem palik galkapte a kipan Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A ham thuakin guahzu daikai nuai-ah a om na tate Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, a nuntakna uh hong kepsak inla, mi tampi tak a hehpih semsem dingin ah zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, tulaitakin ah, aw biakinn kikhakin, Pa Pasian, kote, aw nangma nasem Topa, pastorte mahmah zong ka tute uh koici vak ding, koici lam hilh ding cih thei loin, kimu thei loin, Topa Pasian, ka thanemna uh zong tampi tak om ding hi. Topa, leitung bup a nangma nasem pastor khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tu hun laitak kitel khelh hun zong om kha thei ding hi Topa. Ahi zong nangman nong ompih tawntung hi Topa, nong ompih tawntung hi. Hong ompih na hih manin Topa, mite nong telkhial lo ding a, ka tute mahmah uh zong Topa aw, an ka vak theih nading uh, tui ka piak theih nading uh, lo nona munah ka paipih theih nading mun uh Topa Pasian, aw Topa, lungsim pilnate nong piak manin zong ka nuam uh hi. Mimal kim Topa tuten zong hong itin Topa Pasian, aw Topa, thupha hong pia in thu hong ngetsak uh ahih manin hih lai mun paninah Topa tute khempeuh a ding zong na min tawh thu kong ngetsak uh hi. Tu laitak kha mangthangte mahmah nangma kiangah hong pai hun hisak ngiat inla, aw nangmah tawh kizop hun uh, kha mangthang Topa nangma kiang hong tung leh, aw Topa Pasian, bangzahta inah Topa vantungah pawi kibawl dingah bangzahta manpha ding hiam? Topa, kha mangthangte ka mat theih nadingun, aw ka omna uh panin Topa Pasian, kimu thei lo hi mah ta leng nangmah sungah Topa kimu thei in, aw thungetna kimu in Topa Pasian, na kammal simna a kituah a, aw Topa, kha mangthangte a dingin lainatna tak tawh thu a ngen kim dingin thu um mimal kim Jesu min tawh hih lai pan thu kong ngen uh hi. Topa, hih bangin hun pha nong piak mah bang ka lung uh dam hi. Sun tawntungte zong hong ci hong kem inla, Pa Pasian, nitak hun ah zong Topa, thugen ding na tate, Topa Pasian, lasa ding na tate, praise and worship te, Topa, Bible study ah nangmah in hong ci hong kep inla, a lamdang takin sathau nong nilhsak nadingin ah hun zang ding le na kammal gen ding khempeuh Jesu min tawh thupha pia in thu kong ngetsak hi. Bek tham loin Topa, kal khat tawntung hong ci hong kem inla, mai nipi ciang mahmah zong Topa, thusia lasia kiza loin, aw thu um mi na tate Zomite thupha nong piak a nong gualzawhpih zel ding utin, nangma kepna sungah lungmuang mahmah a, a tawntunga nong ompihnate sungah lungmuangin, hih ciang nong tonpihna nong gualzawhpihnate hangin lungdam ko in, ka neih lai hun khempeuh uh zong Jesu min suangin na khut sungah ki-apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah e. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.